kembali lagi di channel CCTV Karangnongkho. Oke, kali ini kontennya ini turun ke Pantura mau nyodrek Mas Toni Doglos yang bekasnya Putra Mulia lah. Tapi ini kayaknya enggak bawa Putra Mulia. Oke, jangan lupa subscribe, like, komen lah. Ini kita lagi nunggu di batas kota. Oke, pokoknya langsung pantau ya.